Liebe Kolleginnen und Kollegen, in Wien, in der Hauptstadt Österreichs, Rekan-rekan saya yang terhormat, tepatnya di ibu kota negara Austria, stand der vergangene Monat, also der Mai 2015, ganz im Zeichen von Akzeptanz, Toleranz und Vielfältigkeit. An wirklich zahlreichen öffentlichen Gebäuden wurde die bunte Regenbogenflagge gehisst, die ja als internationales Symbol für die Lesben- und Schwulenbewegung gilt. pada bulan Mei tahun 2015 lalu, merupakan Hari Penerimaan dan Toleransi Keragaman. Berbagai bendera pelangi berwarna-warni dikibarkan di banyak bangunan umum. Auch an vielen Ampeln, vor allem im Zentrum von Wien, wurden die Figuren geändert. Das heißt, jetzt sind nicht mehr einzelne Menschen auf den Ampeln zu sehen, sondern Pärchen, und zwar in allen Konstellationen. Also Frau und Mann, Frau und Mann. Untuk gerakan lesbian dan gay, terdapat juga di banyak lampu lalu lintas, terutama di pusat kota Wina, yang menjadi figur kini telah berubah. Itu berarti sekarang kita tidak akan melihat orang lajang di lampu lalu lintas, tetapi melihat mereka sebagai pasangan, yaitu wanita dengan wanita, pria dengan pria di perkumpulan orang. All diese Aktionen und noch viele weitere wurden durchgeführt, vor allem wegen zwei großen Ereignissen. Erstens wurde heuer bereits zum 23. Mal der Liveball im Wiener Rathaus ausgetragen. Semua tindakan ini terjadi karena dua hal peristiwa besar. Pertama, karena gerakan Liveball yang ke-23 di Balai Kota Wina tahun ini. Und der zweite Grund war der Eurovision Song Contest, denn auch der fand dieses Jahr am 23. Mai in Wien statt. Dan alasan yang kedua adalah dengan adanya kontes lagu Eurovision yang bertepatan dengan tanggal 23 Mei tahun ini di Wina dan negara Eropa lainnya. In einem anderen europäischen Land wurde im Mai ein ganz anderer Schritt für Gleichberechtigung und gegen Homophobie gesetzt, nämlich in Irland. Dort fand am 22. Mai 2015 eine Volksabstimmung über die Einführung der gleichgeschlechtlichen Ehe statt. Langkah yang diambil oleh negara Irlandia pada tanggal 22 Mei 2015 sangat berbeda dengan negara Eropa lainnya, yaitu persamaan hak dan melawan homofobia, sebuah referendum tentang pengenalan pernikahan sesama jenis. Alle Iren, also alle stimmberechtigten Iren, stimmten also darüber ab, ob in ihrem Land die Ehe für Homosexuelle ermöglicht werden sollte oder nicht. Denn in der alten Verfassung von Irland war die Ehe als ein Bund zwischen Mann und Frau definiert. Und in Zukunft sollte eben dann das Geschlecht der Ehepartner oder Ehepartnerinnen einfach keine Rolle mehr spielen. Semua warga di Irlandia berhak mengeluarkan suara mereka untuk memilih apakah dimungkinkan untuk mereka mengadakan perkawinan sesama jenis di negara mereka atau tidak. Karena di dalam konstitusi lama Irlandia, pernikahan didefinisikan sebagai penyatuan antara pria dan wanita. Jika di masa depan jenis kelamin pasangan Anda tidak lagi menjadi masalah. Irland selbst war vor dieser Volksabstimmung dann etwas gespalten. Die Regierung und alle großen politischen Parteien standen hinter der Volksabstimmung und sprachen sich für die Einführung der Homo-Ehe aus. Gegen die Zulassung der Eheschließung für gleichgeschlechtliche Paare hatte sich vor allem die katholische Kirche eingesetzt.
Und bereits am Tag nach der Volksabstimmung stand dann das Ergebnis, obwohl noch nicht alle Stimmen ausgezählt waren, bereits mehr oder weniger fest. Masyarakat Irlandia sendiri belum sepakat dengan pendapat mereka, akankah mereka pro atau kontra terkait dengan masalah ini. Pemerintah dan partai-partai besar di Irlandia mendiskusikan dan mendukung referendum yang memperkenalkan pernikahan sesama jenis, termasuk dengan Gereja Katolik yang mengkampanyekan secara khusus persetujuan pernikahan untuk sesama jenis meskipun tidak semua suara dihitung. Das Ja der Iren war ganz deutlich. Eine Mehrheit von 62% hat sich für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren ausgesprochen. Diese Volksabstimmung war jetzt aus 2 Gründen etwas ganz Besonderes. Einerseits ist Irland, wie bekannt ist, ein sehr stark katholisch geprägtes Land. Orang Irlandia membahas dengan serius permasalahan ini. Di Irlandia, mayoritas 62% mendukung adanya kesetaraan pasangan homoseksual. Pendapat yang sama yang dikeluarkan oleh gereja, yaitu Gereja Katolik. Referendum ini sekarang menjadi sangat istimewa, karena Irlandia terdiri dari 2 sisi. Di satu sisi, Irlandia merupakan negara Katolik yang sangat kuat. Das zeigt sich zum Beispiel auch an der Tatsache, dass in Irland Homosexualität noch bis 1993 unter Strafe stand. Und das Ergebnis der durchgeführten Volksabstimmung zeigt jetzt ganz klar, dass die Kirche in Irland an Einfluss verloren hat. Bahwa homoseksualitas di Irlandia masih meningkat, ini juga bisa dilihat pada faktanya. Misalnya, 1993 dihukum dan hasilnya menunjukkan referendum yang diadakan jelas bahwa gereja di Irlandia telah kehilangan pengaruhnya. Das zweite Besondere an dieser Volksabstimmung ist, dass Irland nunmehr das erste Land ist weltweit, das die gleichgeschlechtliche Ehe per Volksabstimmung einführt. Denn obwohl weltweit bereits rund 20 Länder das volle Eherecht für homosexuelle Paare ermöglichen, wurde es bisher in keinem Land per Volksabstimmung, also wirklich durch das Volk, eingeführt und beschlossen. Khusus tentang referendum ini, bahwa Irlandia sekarang adalah negara pertama sesama jenis di seluruh dunia. Sebelum terkenalnya dengan populer, mungkin sudah lebih dari 20 negara di dunia, hak penuh untuk pasangan homoseksual itu tidak dimungkinkan di suatu negara. Referendum ini benar-benar dilakukan melalui masyarakat yang memperkenalkan dan memutuskan. Ich als Österreicherin denke mir nun, dass es auch hier in Österreich an der Zeit wäre, statt symbolischen Gesten, wie es eben diese Ampelfiguren sind, wirklich sinnvolle Schritte zu setzen für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Sebagai orang Austria, saya sendiri berpikir, alih-alih gerakan simbolis, waktu akan seperti lampu lalu lintas. Untuk itu, sangat perlu kita mengambil langkah yang sangat berarti untuk keputusan untuk kesetaraan pasangan homoseksual. Terima kasih banyak untuk perhatian Anda.